Hop, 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 hop. كفى الآن، كفى الآن. Dayen tura, c'est terminé. Y'en a marre, basta, barakat. Zik reggmen-aneɣ-d akk s tluɣat, mais tura ça va, reggmen-aneɣ-d s teqbaylit tura. Dayen tura, c'est un plaisir. Tagi d takundidat, neɣ d taselwayt ukabar ixeddamen, neɣ d taxeddamt n ikabaren, neɣ je ne sais pas. Mais apparemment, il s'est trompé d'élection. Parce que teǧǧa aql-aɣ en 2019 ad nettvuṭi ɣef tsertit, meḥsub ɣef tgelda, meḥsub ɣef uselway n tegduda. Ak teqqar basta le cinquième mandat, il est contre le cinquième mandat. Nekkni aql-aɣ ad nxeddem les législatives, a madame la ministre n le PT. C'est des législatives, ɣef les députés, et cetera. Bah oui, tu te trompes. Parce que ma tkemmel akkagi d'ici 2019-agi-ines, ixeddamen-agi ur ckiw ara ad idiren même pas 2018-agi. Je ne vois pas pourquoi 99, n'importe quoi. Kabar ixeddamen. Eh ben, wagi d Muḥemmed Ali, akken tessnem Muḥemmed Ali Clay, champion du monde de la boxe-nni. Mbeɛd, iconverti à l'islam. Jusque-là, y a pas de problème. Ibdel isem-is, yuɣal Muḥemmed Ali. Voilà. Non, ah non, smeḥt-iyi, c'est un Algérien. Donc, ibdel isem-is, yuɣal Tufiq Ben Yeḥkem. Isem-is Tufiq Ben Yeḥkem. C'est-à-dire Tufiq iban yeḥkem. Anwa ur neẓri ara di Lezzayer belli d Tufiq i iḥekmen, neɣ d DRS. Tufiq iban yeḥkem. Akka tettwalim, jusque-là, y a pas de problème. C'est-à-dire, Muḥemmed Ali converti à l'islam. Yerna-yas le salut naziste, c'est-à-dire tesmiyeḍ les musulmans akked le nazisme deg yiwen n wallaɣ. Imaginez, yerna amek i as-isemma ukabar-agi-ines حركة الانفتاح. C'est-à-dire le grand écart, ay atmaten, d'une extrême à l'autre, akken qqaren, l'ouverture d'esprit, ce n'est pas une fracture du crâne, mais dagi mačči kan, d aclax n wallaɣ i s-qqaren wagi, a gma-tneɣ, حركة Tufiq Ben Yeḥkem. Wagi iḥkem bessif wagi, nebɣa neɣ ur nebɣi. Iba wagi qqaren-ak الرجل الذي لم يغلق تليفونه neɣ هاتفه. Wagi d yiwen n urgaz jamais yeɣleq tilifun-ines. La preuve, d akka twalim, 32 appels en absence. U yernu yesɛa la 4G usawen, ad twalim. Bah oui. Amdan-agi, nnan-ak Dawi Muḥemmed. Ah oui. Ya Rebbi dawi neɣ Muḥemmed, dawi neɣ Muḥemmed. Voilà, akka tettwalim dagi. D axxam n Dawi Muḥemmed dagi, justement. الرجل الذي jamais أغلق تليفونه. Akka tettwalim, même si, par exemple, ad tcharger un portable deg uxxam-is, tzemrem ad tessiwlem s ttawil-agi, wa الرجل الذي لم يغلق تليفونه. Akka tettwalim, yesɛa l'oreillette ma yehwa-yawen, neɣ aparabole. Neɣ icbeḥ Rebbi, peut-être, taqacuft-agi akka tettwalim, abaṭimut-agi, cerken-d akk, uɣen-d yiwen uparabole, plasan di tyemmat, bac akken ad captin akk kif kif, même dagi tella takerḍa, parce que ikun sɛan nniya, ad plasin di tyemmat, tayemmat, anda d-temyit les deux diagonales. Ukrent waḥed 2 imitrat. الرجل الذي لم يغلق تليفونه. Akka tettwalim akken teqqarem BHL, borne Bernard Henri Lévy. Yiwen usyunist akken di Fransa, qqaren d netta akk i iceɛɛen times di le monde arabe, en guillemets, nnan-ak belli, yenna-yas, lukan ad iɛeddi Jean-Luc Mélenchon di tsertit-agi, neɣ amek qqaren tifranin-agi, nekkini, Jean-Luc Mélenchon-agi, c'est-à-dire d azimaḍ ameṭṭarfu, le communiste. Yenna-yas, lukan ad iɛeddi, nekkini, je vais quitter la France. Eh ben, nufa-d anwa ara iruḥ, ay atmaten, ad iruḥ ar Lezzayer. En plus, ixleq-d aparti umi isemma le FNA. Le Front National Algérien, ay atmaten. Bah oui. Bienvenue, le Front National Algérien. En plus, ttarun s tifinaɣ, tifinaɣ, FNA. Anfet-aɣ di leɛnayat-nwen, neɛya, neɛya. Voilà, akka tettwalim, yeɛni, kfan yergazen di lwilaya n Cclef, d akka tettwalim, yeɛni, d tiyawin i s-d-izzin, yeɛni, i teḥbult-agi n pâtisserie, nnefṣ, yeɛni, ce qui est bien di la liste-agi, c'est que ils sont répartis équitablement. Nnefṣ d tiyawin, nnefṣ nniḍen d tiyawin. En plus, ikul akken ma llant, rsent lḥiǧab. Ça, c'est une... Mais, ah non, non, attends, attends, attends. Si, si, il y a une à la tête de liste des hommes, argaz quand même. Voilà. Enfin, presque, d argaz neɣ ahat d tameṭṭut i t-id-iceggɛen. Eh ben, d acu tettwalim dagi, aytmaten, akken s-qqaren, mi d-yewweḍ uṣurdi n tudrin, ya tfarqen d aɛwin, ya mturet muzzin yemcac. C'est-à-dire, wagi, c'est après vote. Tinna llin amek s-zzin i tmurt-nni. Avant i vote, après i vote, ata wacu mu ttezzin, am turet muzzin yemcac. Et voilà, akka tettwalim dagi, ila wen-d-inna qqaren-as di taddart-nneɣ, la région-nneɣ, qqaren-as Arezqi n Ɛmer. Wagi d yiwen ufinomen akken i segmi ad d-ikker weḥd-s. Yiwwas ay iḥu, tessawal-as yiwet teqcict akken n taddart-is: "Wa Dda Arezqi, a Dda Arezqi, ɣer-k uportfi, a Dda Arezqi, ɣer-k uportfi." Izzi-d ɣur-s, tḥerṣ-it, tenna-yas: "Ini ɣer teẓriḍ nekkini ur ttrepondiɣ ara i l'appel masqué, i les appels masqués." Muqlet ahat iga deg yiharaten-nwen, rebɛa tiyawin en visage masqué i yellan di la liste-agi. Ha? Amek tebɣam ad nvuṭi ɣef le visage masqué? Nekkni ad teqqarem semmeɛ ṣuṭek. Wenta, werri wejhek. Ih, amek tebɣam yeɛni ad nvuṭi ɣef tmeṭṭut deg ur d-iban walu? Ih, werri wejhek ad nwali. Wallah a sidi. Ba tagi d la liste ɣef aydeg zemreɣ nekkini, par exemple, ad votiɣ, akka tettwalim qa'imat ḥizb lxubz, wagi d akabar n uɣrum, yeɛni, neɣ tbagiṭ, akka tettwalim tamezwarut isem-is Baṭaṭa Werdiya, tinna Ben Farina Xubzi, akka tettwalim Ben Sebbula Addaqiqi, wagi yesɛa la précision, mačči d kra, wagi d Zbiṭ Leḥlu, wagi qqaren-as Qehwa Ǧebbi Ɛruḍa, neɣ je sais pas isem-is akkagi, wagi Ben Begra Lbiḍ, rnu nniḍen Belkriɛ Bennina, Suɛdis Ḥdaydi, wagi Suɛdis, yernu d aḥdaydi, imaginez, iba wagi qqaren-as Barbar Yesɛed, wagi qqaren-as Sal Ɛlih Lɣali, wagi Sal Ɛlikum, Lɣali-agi ibanan, ad islim fell-awen ẓer deg umarci uma iɛeddan, il vous passe des grands bonjours akken qqaren, wagi d Lbaǧi Lgayed Lḥeṣḥi. Tagi, la liste am tagi, zemreɣ ad votiɣ fell-as. Voilà. Ya lxux yewwan, fki aman ad sweɣ. Ah, pardon, smeḥ-iyi, non, non, ur yi-d-ttak ara aman ad sweɣ, parce que déjà akkagi d brut, akka teswam lxux-agi brut, yeswa 700 alef. Imagine ukan ad iɛedda l'usine, ad t-ɛeṣren, ad t-id-rren di teqrat, ixeddmen ad k-t-id-yawin, ad k-id-livrin, ad d-yaweḍ 7 imelyunen. Alors, ya lxux yewwan, ssu-yi-d ad ttnuddumeɣ. Bah oui, c'est moins cher ad k-yebberji lxux-agi, c'est moins cher ma yebberji-k. Parce que ma yefka-ak-d ad tesweḍ, ça va te coûter plus cher. Yella yiwen taddart qqaren-as Zubi Ṭalibi. Voilà. Iḥemmel aɣrum s wudi akked iqahwa s uyefki. Ixeddem ar yiwen, mbeɛd ur t-id-iqḍa ara s yimakya. Nniɣ-as a mmi, nniɣ-as, zik ttakeɣ 50 alef s yimakya, nniɣ-as seg wass ad tsawet, ad k-ttakeɣ axir 70 alef s llebsa. C'est-à-dire, au lieu ad s-d-yawi lefṭur à midi, ad s-d-yawi une paire de baskets, ad s-d-yawi un jean et tout. C'est mieux. Ya lxux yewwan, ssu-yi-d ad ttnuddumeɣ. Eh ben, akka tettwalim à l'époque-nni daɣen, yella yiwen deg umarci akkagi, c'est un jeune à l'époque, ad iḥu, mi yewweḍ ar akkagi, ad iddem aɛeqqa n ttmer ad t-yeɛreḍ, ad iruḥ ad d-iwet le tour, ad d-yuɣal, ad iddem aɛeqqa n ttmer ad t-yeɛreḍ, mbeɛd ad d-iwet le tour, akken yiwen akken amɣar-nni yeznuzun dinna, iwet nneḥ, mais après irumarki-t belli le jeune-nni isemmeḍ cwiya, mbeɛd ihegga-d, win iɛedda-d kan une énième fois, cinq fois neɣ acu, akken d-iddem aɛeqqa n ttmer kan, win iddem-d le point juge kiyu, iwet-it-id ar dagi, yewwi-tt-id KO. Imaginez. À l'époque-nni, kiyu n ttmer yeswa ayefrak. Ba tura, ayefrak i uɛeqqa n ttmer. Yukan le jeune-agi ad d-iɛeddi tama n umɣar-nni, ad s-agi ad ixdem taḥkayt ad yexdem yuma iɛeddan, ad d-iddem yiwen uɛeqqa n ttmer, ad t-id-iwet s le point n 100 kiyu s aqadum. Voilà, wagi d yiwen akka iwaya belli izzi-as-d taqacuft, aniwer imuqel d wayeḍ taqacuft, aniwer imuqel d wayeḍ taqacuft, aniwer imuqel d wayeḍ taqacuft, mbeɛd iẓerreb-d iman-is akken qqaren, ixdem-d un barrage vert, neɣ win umi qqaren ssed l-axḍar s taɛrabt, neɣ abaraj azegzaw s teqbaylit, iba s ticcert, bac akken, c'est-à-dire taqacuft ur d-ikcem ara ɣur-s, c'est-à-dire la misère, elle s'arrête au bord, sur les frontières-nni-ines. Wagi d yiwen i d-yuɣen, meḥsub isemyay abanan, yerna ciṭaḥ n ticcert, yerna snat les cerises daxel, mbeɛd tecɛel tmes daxel upanier-ines. Alors, s'il vous plaît, surtout ma tewwim arrac s amarci, ɣummet-asen allen-nsen, neɣ ma wayan abanan, imi ay d akked, yezmer ad tendeḥ tmes deg wallen-nsen. Voilà, akka tettwalim zik ma truḥeḍ s amarci, ad tafeḍ meḥsub lxeḍra weḥd-s, ad tafeḍ yemma ḥacakum weḥd-s. Mais si tura tsawet meḥsub, snulfan-d même l'attraction, c'est-à-dire ad truḥeḍ, tzemreḍ meḥsub ad d-visitiḍ lxeḍra, ad twayeḍ, c'est-à-dire anga tewweḍ sselɛa et tout. En plus, snulfan-d même les jeux pour les enfants et tout, jeux d'attraction. Par exemple, lukan ad d-tafeḍ acḥal i iɛebba weɣyul-agi, ad k-fken tabanant, par exemple. Voilà. Amek akken s-yenna winna? Lecɣal deg igenni ḍerrun ay aqjun, kečč di lqaɛa i tleḥḥuḍ. Lecɣal deg igenni ḍerrun ay aqjun, kečč di lqaɛa i tleḥḥuḍ. Wagi c'est flou, aytmaten. Wallah, je ne vois pas si clair. Tagi d yiwen yuɣ taɣaṭ. Yuɣ taɣaṭ. Mbeɛd tellement iṛebba-tt-id et tout. Mbeɛd il arrive pas ad tt-izzenz. Ayɣer? Elle est vicieuse, taɣaṭ-nni teḥfeḍ iqdic n uxxam. Bah oui. Déjà, aksum iseɣyay, ayefki iseɣyay, u yerna tessen ad teqdec. Ruḥ zzenz-itt keččini. Invendable. Wagi, ihi, ak-iqqar votit ɣef le FLN, ma tebɣam ad teṛwum ibanan. Meḥsub, nnan-ak, انتخبوا تشبعوا البنان. Voilà, d akabar le FLN. Le FLN-agi ma neɣra-t-id s taɛrabt, c'est-à-dire, ad neɛlef ibanan, ad neṛwu ibanan, je ne sais pas quoi. Nuɣal d peuple, nuɣal d aɛelliḍ, nuɣal. Wagi le RND, neɣ s taɛrabt tzemrem ad t-id-teɣrem, ad d-nerr. Ḍefren-aneɣ alamma ad d-nerr. Ihi wagi d Face Tweet n wass-agi, neǧǧa-ken di hna d lxir. Ar Face Tweet uzekka, ma ur nemmut ara si yaẓ.